Malawi Today. Avirumbiko mumba kukhala running mate mwayi wawo wopambana pa chisankho chikudzachi wayamba kukula. Izi ndi malingana kafukufuku wa IPO watsopano. Kafukufukuyu akusonyeza kuti kusiyana ndi Peter Mutharika achipani cha DPP omwe anasankha Dr. Jane Ansah, mwayi wawo wachepa ndi 2%, pamene mwayi wachakwera wachuluka ndi 5% poyerekeza ndi zotsatira za kafukufuku wa mwezi wa Julayi. Akatswiri za ndale akuti kusankhidwa kwa running mate pa chisankho kothandiza komanso sizokhazo. Wonderful Nkuche kuchokera ku bungwe la akatswiri ozukuta ndale la Political Science Association akufotokozera zambiri. Ndona kafukufuku wayamba uja ndi uyu pali kusiyana kuti makandidate ena akhala ngati kuti awonjezerako mavoti awo pamene ena akuoneka kuti abwerera mbuyo. Nde pakati papadutsa nthawi yayitali ndithu miyezi ingapo imene mondale imakhala nthawi yochuluka yonena kuti zinthu zikakhala kuti china chake chachitika chimatha kusintha maganizo a anthu kuti kodi angakonde adavotera ndani. Nde kusinthaku kukadapitirirabe kufikira tsiku limene tidzaponye voti pa 16. Bwera kwa aja oima limodzi ndi makandidate kapena oima limodzi ndi atsogoleri pa chisankho chimenechi kwathandiza kubweretsa kusintha kulikonse mkuona kwanu? Kwambiri chifukwa tikati tionenso ku zotsatirazi zikuoneka kuti anthu amene anafunsidwawo amalankhula ndithu kuti akudziwa amene akuima ndi atsogoleri amuzipani zosiyanasiyana. Komanso anafunsidwanso kuti pa othandizira kuima pa zisankho kodi amene akudziwa kwambiri ndi utiyo. Nde mayankho amene watha kuti onetsa kuti pakadali pano anthu sakungoona chabe amene akuima ngati president wa chipaniyo, komanso akuonanso wachiwiri wake kuti kodi anthuwa akakhala kuti agwira ntchito limodzi angadzathandizire bwanji utsogoleri wa dziko lino. Komabe ngakhale tili choncho sikuti kusinthako ndi kwakukulu konena kuti tikamanene kuti oima nawo ndi amene atanene kuti zisankho zingalowere chakuti. Wonderful Nkuche kuchokera ku bungwe la Political Science Association. Padakali pano zipani zina za ndale zapereka maganizo osiyana pa zotsatira za kafukufuku wa IPOU. Felix Njawala amalankhulira chipani cha UTM ndipo ati sakuda nkhawa. Zimenezi ife timazilandira masabe wamatuluka kusiyana-siyana, timawalandira ndi timawerenga tione kuti kodi anagwiritsa ntchito njira zanji muli ziti zimene tikhoza kugwiritsa ntchito ife tikamapanga ma-strategy athu. Ma-strategy ena amene tagwiritsa ntchito the past 2 weeks zachokeranso mu masurveys ena amene tinaona. Mukumbukira panatuluka ina imene imakamba zokuti UDF ikutsogola, inabwera ina yomwe imataja kwera kutsogola, ina Mutharika akutsogola, ina imenenso ife tinayiona akabambe akutsogola. So masabe wamatuluka osiyana-siyana, komano ife tikaona sitikhala pansi kuti tiyambe kumakana kapena kumagomereza. Ife timangowerenga nkuona kuti kodi muli chani chimene tikhoza kugwiritsa ntchito ife ngati chipani chomwe chingatithandize kuti tikhale ndi kuthekera kwakukulu pamene tikupita patsogolo. Mundale tsiku limodzi ndi lambiri kwambiri muona kunena kuti zikuonetsa kuti ena akutaya ndithu pafupifupi 5%, ena akuti awonjezera kaya ndi 5%, ena akuti awonjezera kaya ndi 1%, ena 2%. So zinthu zambiri zimene zikuchitika kapena zachitika. Felix Njawala mneneri wa chipani cha UTM. Koma mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Richard Chimwendo Banda wati kafukufukuyu ndi wabodza. Musowe wali kuti ndinelema nditakufotokozerani masiku apitawo kuti pali anthu ena akukhala pansi kumachita kafukufuku awo. Adatinong'oneza anthu ena a intelligence kuti kuli kagulu kena kamene kalandira ndalama kuchokera kunja ndi cholinga chonena kuti azichita manipulate maganizo a anthu kapena azisokoneza maganizo a anthu. Panopa Malawi adatsekuka maso, nthawi yopusitsa Malawi idatha. Zomakhala pansi nkumaganiza mwandale zosakhala bwino nkumanena kuti ayi Amalawi tiwauze izi, Amalawi ayamba kuganiza izi, zimenezo ayi.
anthu amenewa ngosokonekera zochita zawo zosokonekera malingaliro awo ngosokonekera amene akupatsanso ndalama chifukwa akumachita kulandira ndalama kuchokera ku mabungwe akunja ndalama ndizi asokonezera Malawi ndalama ndizi asokonezera Malawi malamulo athu a dziko lino Malawi wina aliyense ali ndi ufulu woti akavote. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda. Chipani cha Malawi Congress Party MCP chalonjeza kuti chidzakweza ndalama zomwe boma limayika ku National Economic Empowerment Fund NEF kufika pa 1 trillion wacha ngati anthu angachisankhe kulowanso mboma. Running mate wa mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera Avitumbiko Mumba ayankhula izi pa msonkhano yoyimayima yomwe chipani chinachititsa m'maboma acholo ndi Mulanje. Utenga wanga waukulu kuti anthu amvotere Chakwera ndi wa chikondi amene amalika za utenga wa umodzi komanso akugawa chitukuko pena paliponse osatengera kuti ndikuti kumanika mavoti kapena hayi pandipa mkando pano sikwa malembo kunoko lokasiya olo Central Region kuno ndikwenikweni kusapitwa belt ambiri amati omwe belt ine mangoti asapitwa belt opensa kusa mbiri kunoko soma kuti yani sapitwa belt ndi kunoko Chakwera sana mavoti ambiri yani nema pacholo paja kwa DC ofisi bino kwambiri yabwino kwambiri ya makono siku yomwe limeneyo sukasungu siku lupumana kutaka Chakwera yani koma kwenikweni kucholo kwenikweniko Chakwera kugawa chitukuko osatengera kupandika mavoti kapena ayi koma osatengera kuti chigawo kapena ntuka aumanga lero line yasanje Malaga tafika masandamba umo chichi kemakono yotula kwambiri Malawi muno kumwe baba kuno kumwera ndi kwauza anthu kuti yayi mina nasema kuuzani musiyo bino kuti Chakwera amakodoina yesu. Mitwa Lazarus Chakwera Avitumbiko Mumba. Anthu mazana atenganawo mbali pa chikondwerero cha ziyara chomwe Asilamu pa dziko lonse amapanga pa chaka kukondwerera tsiku lobadwa la mtumiki wa Mulungu Muhammad. Chikondwererochi chayamba ndi ulendo wa ndawala pa mzikiti wa Kanjedza kudzera mtawuni ya Limbe mpaka ku Mpingwe Sports Club. Mneneri wa komiti yomwe ikuyendetsa mwambowu omwe akonza ndi Alimbe Muslim Jamaat komanso Omar Abdul wati kupatula mapemphero kukhala kugawa chakudya kwa usowa. Za ulimi walangiza makonsolo kuti alimbikitse ulimi wamakono kuti dziko lino likhale lozidalira pa chakudya komanso kuti litukuke pa chuma. Nduna mundunawu Asam Kawale anena izi kusalima pokhazikitsa bungwe lomwe liziyang'anira ntchito za alimi lomwe akulitcha Agriculture Service Managers Network Agrinet. Tatsogolera nsonkhano umene atsogoleri athu amene amagwira ntchito za ulimi makanso mwathu akumana amene wandi ma director ama district council sanasiyana pamene timakumana nawo limodzi ndi anzathu aku Ministry of Local Government unduna wa maboma ang'onoang'ono. Cholinga cha mkumano umenewu ndikukhazikitsa ndondomeko kapena utsogoleri ku nkhani ya zaulimi. Utsogoleri umenewu uzilenga chiliyonse imene tupanga ku nduna wa zaulimi ku nduna wa maboma ang'onoang'ono kuzibweretsa limodzi kuwapatsa anthu amene amagwira ntchito zaulimi ndi alimi athu amene wandi ma extension worker. Tikagwira ntchito imeneyi tipititsa mtsogolo kwambiri ulimi pafuneka utsogoleri wabwino kuti kuzikhala kulumikizananso kwabwinonso pa nkhani ya zaulimi m'dziko muno. Asam Kawale nduna yoona za ulimi ndipo mkulu wa bungwe loona za makonsolo la Malawi Local Government Association MAGA Ahadrod Nkandawire wati ndondomeko akhazikitsayi ithandiza pa nkhani ya kafukufuku komanso kulimbikitsa mfundo za dziko pa ntchito za ulimi. Imene bwana mkubwa kapena kuti amene akuluakulu amayendetsa ntchito za ulimi ku makonsolo kuti adzikumana ndithu kumagawana amene zikuyendera zomwe zikuchitika bwino zomwe zifuna kusintha komanso ndithu kuthandiza unduna wa za ulimi ndi boma lonse Central Government kuti pa zomwe zikhoza kusintha zikhoza ndithu kuti zipitirire kuti nkhani ya za ulimi dziko muno ipite patsogolo. Ayi ndi imene malamulo amene amayendetsa Massachusetts amene amayendetsa ntchito za MAGA ngati bungwe la mambuli ya makonsolo omwe inayika ndithu kuti kukhale nthawi zimenezi komano chifukwa chakuti mwina mavuto ngati nkhani ngati ya zachuma kuti anthu akumane pamakhala ngati kuti mwina nthambi zambiri zinakhazikitsidwe komano ti nthambi ngati chama bwana Kuba ya ma district commissioners ndi ma CEO ilipo kale ya oyendetsa ntchito za chuma ntchito za maplani ntchito za chitukuko ntchito za umoyo nazo kale ndi nthambi yokonjezeranso.
Adrodi Mkandawire, mkulu wa bungwe la Maga. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac masanano muli ndine Merifa Chiguduli komanso Nzangayo Tesha Kagwada Segura. Mulipoti athu apadera sabata ino mtolankhani wathu Henderson Charles Nsusa akulu amavuto omwe amayi oyembekezera akumana nawo ndi alansamba kusimbu malanchisi. Chisankho cha running mate mzipani za MCP ndi DPP chabweretsa kusintha kwa kaganizidwe ka oponya voti. Tikuzukuta ripoti latsopano la IPO. Mazana asilamu atenganawo mbali pa chikondwerero cha ziyara cha mchaka chino. Mzamasewero osewera oposa 100 ndiwo awagula komanso kuwagulitsa pomwe msika wa osewera mpira amautseka usiku wathawu. Tsopano ndi nthawi ya ripoti lathu apadera sabata ino. Kunchisi ndi alansamba kusi kuli vuto la radzaonani lomwe likukhudza kwambiri amayi oyembekezera. Chipinda chomwe amayiwa amayenera ochitiramu adachimanga kalekale ndipo chidatha zaka zinayi zapitazo koma sichikugwira ntchito. M'malo mwake amayi oyembekezera alibenso pogwira ndipo amakakamizika kuti ayende mtunda makilomita 13 kupita kunchisi boma kuti akachire. Ena mwa amayiwa amataya miyoyo yawo kuyenda mtundawo. Mulipoti athu apadera sabata ino mtolankhani wathu Henderson Charles Nsusa akulu amavuto omwe amayi oyembekezera akumana nawo ndi alansamba kusimbu malanchisi. Iyetu njinga ya moto kufika ndi mayi oyembekezera pa chipatala chachikulu cha boma la Nchisi. Komatu patangodutsa mphindi zochepa madoto alengeze kuti mayiyo wamwalira. Umutu munali mu August chaka chatha mayi Liana Sajena zaka 26 anali atangotumizidwa kumene ku chipatalachi kuchokera ku chipatala chaching'ono cha Sambakusi Health Center komwe kulibe ukadaulo othandiza amayi avuto lomwe Sajena anali nalo pa nthawiyo. Victor Sajena ndi mchimwene wa malemu Liana ndipo adayenda nawo makilomita 13 kudzafika nawo tu ku chipatala cha boma ku Nchisi. Iwo akufotokoza zomwe anadutsamo pa nthawiyo. Ndalanga ngati mwangu wake adaikaani iye mwezi dali 50 ndio mafugara kumana ni madudu ni anamwino aba sababu tumajifoyo ri balibepo nimene lidacho kama mene kukakuzi baraje chikuru kuboma ndimakafika kumene kurapeza kuti warani ori koma adalo ndi kuti mwina akadakhandizika bose ngoso mwe uno ndi mudzi wa Sambakusi. Mudzi uli pakati chakumvuma kwa boma la Nchisi mdera la Chiye Sambakusi. Mdera la Chiye Sambakusi lili ndi anthu osachepera 13,000. Kufunika kwa chipatala cha Sambakusi Health Center nkochita kuonekeratu. Ndi chofunika pa ntchito yopereka ntchito za umoyo kwa anthu a mderali ndinso mafumu a madera a Chiye Marenga komanso Kabuga. Komatu ngakhale zili tere anthu maka amayi sakuona kuti chipatalachi chikuwathandiza monga momwe amayembekeza. A Filipina Kalifu amachokera mmudzi umene wa Sambakusi. Nawo anaona mbonaona za uchembere mu chaka cha 2021 omwe anaberekera pa njira akupita ku chipatala cha boma ku Nchisi komwe madoto la Sambakusi Health Center adanena kuti pamafunikira ukadaulo wina. Ndidali nawe chifukwa njira idabwirizika koma benga sipa nali bizipangizi zoyenereza vuto lidakula kupobe kumaberera thandizira mpaka na ndidapezera kuti nakhala bwino bwino. Mchaka chomwechi mu 2021 amayi Enilia Saka nawo zinaonekera kuberekeranso pa njira. Kwa hiyo akuti zimaoneka ngati kachilango ndithu akutero chifukwa mmodzi mwa Sambakusi muli lamulo lakuti mayi aliyense oyembekezera adzikachirira ku chipatala cha boma basi. Ndipo ngati satero mayiyo ayenera kupereka mbuzi kwa mfumu ngati chindapusa. Ululu umene nauva nthawi imeneyo nali ululu opweteka komanso ntakafika ku chipatalako pamafunika be kuti ndikafike pa zifukwa zokuti mwana opanda kakhadi ka ku chipatala kapena ka birth certificate sakulembera ndi kuti zikatero makhala mulandu ngati kuno kudera umene matiya iwo sanavomereza kuti zimayi ochilira pa njira ayenera alipire mbuzi. Ulendo wopita ku boma ku Nchisi umaliratu ndalama zosachepera sate kapena 40,000 kwacha. Nzochuluka mwakuti pomwe adindo adayamba kumanga chipinda chochiliramo pa Sambakusi Health Center kudali chimwemwe ndi chiyembekezo pakati pa amayi kuderali
iwo ankati mavuto awo atha tsopano, koma tumphuto salota. Mpaka lero chipinda chomwe chinatha kumangidwa mu 2022 sichikugwira ntchito yake. Panopa madandaulo ali mbwe, ayi palibe zida, ayi palibe nyumba za namwino, asinyo gulupu Sambakusi ndokhumudwa zedi ndi nkhaniyi. Ababa chimene chili kungofunika nchoti atitsegulire marenera amenewa ndi cholinga chonena kunena kuti ufulu wa mayi ukhale m'malo mwake moyenera. Chimene chitu chikakhala choncho chosatsegulidwa, miyoyo ya mayi ili pa chiopsezo chachikulu, ngakhalenso ana obadwawo. Daniel Chiguse ndi wapampando wa Area Health Committee HAC ya Mdelali. Iyo akukumbukira bwino kuti oyamba anauzidwa kuti chipinda chochitira mochi sadakachitsekulira chifukwa panalibe zoyenereza ukhondo, komatu bungwe la WaterAid linabweretsapo mathanki amadzi, nkuyikapo mipopi, komanso kumanga zimbudzi za makono pamalowa, koma chipatalachi sadatsekulirebe. Achikusa kuti ngakhale nalo bungwe la ukadaulo wa zaumoyo la Medical Council of Malawi lidavomereza kuti malowa tsopano pakhale chipinda chochitirapochi. Mumachita mangidwe 2012 tinkayembekeza kuti nthawi iliyo sazima athu akakura uchilira pombana, koma kuchokera nthawi imeneyo ankaruza kuti madzi palibe, sangatsekule marenire, izo zili zoveka. Koma panopa WaterAid adadzalikira madzi, koma mpaka pano sautsekula chipinda chimenechi. Zimene zamangitsa kuti zinthu zambiri zokhudzana ndi chitukuko cha umoyo chikhale chipsinjo kwambiri kwa anthu akuno kwa Sambakusi. Mkulu ona ntchito za WaterAid Alaston Zungu wati kwa iyo kwatsala nkwa boma kuchitapo mbali yake, chifukwa iyo yawo adapanga. Ife zimenezi tamaliza ntchito yathu pakati panopa mukapita kwa Sambakusi kuchipatala kuja mukapeza kuti madzi alipo, komanso matafa, zimbuzi za makono, komanso zida zonse zoyenera kuti pachipatala pakhale ukhondo zilipo. Komano chipinda choberekera sinambe kugwira ntchito chifukwa chonena kuti ogwira ntchito okwatira sanabwere pachipatalapo, komanso kunena kuti zida zoti azigwiritsa ntchito zina zofunikira sizinabwere. Tikupempha kunena kuti anzathu aku district council komanso ku office yaikulu yoona za umoyo kuchisi tilumikizane kuti ntchitoyi igwirike, komanso kuti zipinda zoberekera ziyambe kugwira ntchito. Ofalitsa nkhani za umoyo mboma la Nchisi nda Frank Kaphaso iwowa akuvomera kuti zinthu sizili bwino, koma akuti izi zilitere chifukwa cha mavuto akatundu ndi zida zina zoyenera kupereka pamalowa, komanso nyumba zogonamo kugwira ntchito. Nkhani ya madzi ndimene inali yofutirapo kunena kuti ntchito iyi iyambike, chifukwa palinokhala madzi kunena kuti ntchito iyi iyambike ikapangike. Komanso nkhani ya khudzana ndi ukhondo ngati zimbudzi ndi zina zimene zayenera kupezeka kuti kumene kuja ku nkhani ya chipinda chimenechi. Mafumu ndi anthu akuderako ndipake kudandaula kuti chipatala chamangidwa koma sichotsekulidwa. Ngati zipangizo za makina zothandizira kugwiritsa ntchito pa chipatalapo kumamaka kumaternity ngati palibe, aku ofisi ya umoyo pa boma la Nchisi anayenera kuwauza mafumu ndi anthu kuti nyumba mukuiona iyi koma makina pakali pano sanabwere. Cholinga choti chipatala chitsekulidwe chamba kutumikira ndi kutsata ndi mavuto amene akubwera zauchembere, mwina amayi kuvutika, ena mwina kumwalira chifukwa choti afuna akapitikire kutali. Mawu otsiriza mwa amvawo nda George Jobe aja amatsata bwino nkhani za ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo. Zomwe zikuchitika pa Sambakusi Health Center zokhudza uchembere wabwino zikuulula kanthu kamodzi kakuti oyendetsa ntchitoyi alibe ukadaulo okonzekera bwino zinthu monga zaonekeramo. Ena akuti pomwe ganizo lomanga chipinda amalipanga, komanso pomwe amafuna chuma chogwirira ntchitoyi amayenera kuzindikira kuti chipindachi chidzawosowekera katundu wakuti ogwira ntchito akuti nyumba zokhala zakuti ndi zina zotero. Kugwiritsa ntchito mavuto odza chifukwa chosakonzekera bwino ngati chifukwa choti anthu asalandire thandizo lofunikira monga ilili mchizindikiro chabe chakubalalika. Kuneratu zoona anthu aku Sambakusi adango ashosha alibe chipinda chochirirako amayi.
Alex Banda kuwerenga ripoti yapadera sabata ino. Mafumu ena mboma ya Rumpi adandaula ndi kuwera kwambiri kwa zipangizo za ulimi monga fetereza ndi mbewu, ndipo apempha boma kuti lilowererepo. Agulupu Chikalamba omwe anayimira themba la mathemba chikula maembe pa chionetsero cha ulimi cha khonsolo ya bomali ati ndi momwe mitengo ya zipangizo za ulimi ilili alimi ambiri sakwanitsa kugula, ndipo omwe akwanitsewo sapeza phindu. Brian Machere wadza ndi nkhani yonse. Malingana ndi agulupu achikalamba, mitengo ya zipangizo za ulimi pano yomwe ndikuphatikiza fetereza ndi mbewu alimi ambiri ang'onoang'ono sangakwanise kugula. Yakwawayi ati kulephera kulolera pamamsanga kutha kupangisa kuti dziko lino lipitirire kukhala lopanda chakudya chokwana. Mlimi mukamukwezera katundu amene woti agule akapangire kumunda ngati ndizokwera zimakhala zovuta nthawi zambiri. Mukuona pano kufetereza wakwera zina ndi zina mmene taonera umuzina zakwera. Ndiye mulimi amafuna aguleko mochipirako kuti iye akalima azapindule. Mawu ake mkulu woyang'anira ntchito za ulimi wa khonsolo ya Rumpi Apirirani Mphepo ati kuzera mchionesero cha ulimi cha chaka chino akwanisa kulumikiza alimi ndi makampani opanga zipangizo za ulimi, mabungwe obwerekesa ndalama komanso kuwapezera alimi misika zokolola zawo. Tabweretse pamodzi alimi athu ogulitsa zipangizo za ulimi, amakampani kandi amabanki amene amapereka ndalama kuti abwere pamodzi akambirane kuona kuti tingathe kufikira bwanji chinthu ngati chilicho ichichi, tingatopeza bwanji mwayi wachani wa ndalama. Ndi kwaku timafunanso kunena kuti alimi athu atatha kulima mu season imene yangothayi apeze msika wa zokolola zawo zimene anapeza. Modzi mwa alimi ochokera mdera la ulimi la Mwazisi a Tamara Luhanga ati apindula kwambiri ndi chioneserochi kamba kuti apeza misika ya mbewu zomwe amalima. Maluma zodiye ku Rumpi ndine Brian Machere. Komiti yapadera yomwe inasankhidwa ndi President pa nkhani zokhudza miliri ndi chiyembekezo kuti Katemera adzathandiza kulimbana ndi nthenda ya mpox yomwe chiwerengero chake m'dziko lino chikupitirira kukula. Wapampando wina wa komiti Dr. Wolford Chalamila Nkhoma walankhula izi pomwe chiwerengero cha anthu omwe ali ndi mpox m'dziko lino chafika pa 90. Katswiri pa nkhani za umoyo a George Chobe wapempha atsogoleri a zipani za ndale kuti athandizirepo pa ntchito yophunzitsa anthu za nthendayi pomwe akuchititsa misonkhano yokopa anthu. Zambiri mu ripoti lomwe walemba Rachel July. Mmodzi mwa apampando a komiti ya mtsogoleri wa dziko yoona za miliri Dr. Wolfred Chalamila Nkhoma watsimikiza za kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe apezeka ndi nthenda ya mpox, pomwe wati boma la Lilongwe ndilo lili patsogolo ndi anthu 73 mwa anthu 90 omwe apezeka ndi nthendayi m'dziko lino. Dr. Nkhoma ari kutsatira kukwera kwa chiwerengerochi dziko lino likuyembekezeka kulandira katemera wa nthendayi ndipo azayamba kupereka kwa anthu amene ali pa chiopsezo chotenga nthendayi. Iwo apempha anthu m'dziko lino kuti apitirize kutsatira njira zozitetezera ku nthendayi. Anthu 90 amene apezekapo anatisiya munthu mmodzi, ndipo tikudziwa kuti munthu yonso adali ndi matenda ena mgonagona. Choncho tikuganiza kuti anthu atasunga malamulo amene tidagwiriza nawo, atasunga ndondomeko zimenezo, tikhoza kupitiriza kuchepetsa matendawo. Pakadali pano omenyera ufulu wa za umoyo a George Chobe wati akukhulupirira kuti misonkhano yokopa anthu pokonzekera chisankho cha pa 16 September ndi yomwe ikukolezera kukwera kwa chiwerengerochi. Dziko likumbukire kuti pamene nyengo yokopa anthu ya kampeni imayamba, ifeyo ngati bungwe tinatulutsa chikalata cholangiza atsogoleri a ndale kuti m'misonkhano imeneyo chamo azilangiza anthu za mpox, komanso kuonetsetsa kuti anthu amene ali ndi zizindikiro za mpox pathupi pawo, zotulukatuluka pathupi pawo, asamalandikane ndi anzawo. Mpox ndi nthenda yomwe imafala ngati munthu wakhudzana ndi munthu yemwe ali ndi nthendayi, nyama kapena zipangizo zomwe zili ndi kachirombo koyambitsa nthendayi. Christina Chiwota kuwerenga ripoti imeneyo. Nzamasewero osewera oposa 100 asintha machimo awo pa msika ogula ndi kugulitsa osewera omwe watsekedwa siku wathawu, zomwe zachititsa kuti msikawu ukhale wapamwamba kuyerekeza ndi yambuyomo. Mlembi wamkulu wa bungwe la Solomon Williams Banda wayamikira mmene msika woyendera ndipo walimbikitsa matimu kuti azitsatira malamulo amasewero kuti gawo lachiwiri la TNM Super League liyende bwino. Pakadali pano oyankhulapo za masewero Adwaha Chimuka wati kuchuluka kwa osewera atsopano kukusonyeza kuti gawo lachiwiri matimu alimbana kwambiri. Bright Kanyama walemba ripoti ili.
Nsika ogula ndi kugulitsa osewera wapakati pa masewero a chaka chino autseka usiku wathawu pamene matimu akwanitsa kugula komanso kugulitsa osewera. Mwachitsanzo Ekhaya yatenga osewera anayi atsopano kuphatikizapo otseka pagolo Joshua Waka yemwe anamtenga ku Blue Eagles, ndipo kumbali ina yachotsa osewera 8. Maite Wanderers yabweretsa osewera awiri amene ndi Muhammad Sulumba komanso Rajab Nyirenda, chimodzimodzinso timu yomwe ikutsogolera ndandanda wa matimu mu Super League ya FCB Nyasa Big Bullets komanso Silver Strikers omwe nawonso atengapo osewera awiri aliyense mwa osewera ena. Pansikawo osewera oposa 100 ndi amene akwanitsa kuchoka ku matimu komanso kazipezera matimu ena. Mlembi wamkulu wa bungwe la Super League of Malawi a Williams Banda wati izitu zikuonetsa kuti matimu ali ndi chidwi choti achite bwino mu gawo lachiwiri la ligi, ndipo awapempha kuti atsatire malamulo a ligi iyi ati ndi cholinga choti iyende bwino kufikira kumapeto. Mapuleya kupitirira 100 atha kusintha maklabu awo, enanso mwina angopita pa njira yetimati pa ngongole, Chingerezi timati loan. Tiafunire mapuleya onse amene atha kusintha maklabu zabwino zonse kuti zomwe zimasolokera ku timu omwe anali poyambirira athe kuzikwanirisa ku chigawo chachiwiri ku timu inayo. Tiyeni tikhale ndi chigawo chachiwiri chopanda mapokoso ena aliwonse. Woyankhulapo pa zamasewero Atuwa Hachimuka wati izi zikuonetsa kuti pakhala mpikisano waukulu pakati pa matimu mu gawo lachiwiri la ligi. Tiona kuti matimu achita bwino, ngakhale kunena kuti pena ndi pena kumaonekabenso kuti matimu ena sikuti achita kwenikweni. Mwina timu yokha yomwe inachita signing yona kuti yamba kuwathandiza mwachangu titakunena timu imene yakaronga yomwe yasaina Bonche Swale. Masewero a mu TNM Super League ayambiranso sabata yamawa akatha masewero amayiko. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Tidakali pankhani za masewero, mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa masewero a nkhonya mdziko lino a Gift Patsanja amusankha kuti ayimbire nkhonya yolimbirana lamba wa WBC mdziko la Democratic Republic of Congo kumathero a sabatayi. Patsanja amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board ayimbira nkhonya yalamba wa cruiserweight mu mzinda wa Lubumbashi pakati pa Junior Makabu wa ku DRC ndi Dulce Keme wa ku Ghana. Iwo ati kusankhidwa kwawo kwaperezera ukadaulo komanso chikhulupiriro chimene mabungwe akuluakulu oyendetsa nkhonya ali nacho kwa oyimbira a mdziko lino. Sambanda walemba ripotili. Patsanja ati ndiokondwa kuti awasankha munthu yekhayo kuchokera ku Africa kuyimbira nkhonya ya bungwe la WBC pamodzi ndi anzawo ena amene akuchokera m'mayiko a Spain, Belgium ndi enanso ku Ulaya. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board wati adzipereka potsatira malamulo a ntchitoyi kuti ateteze mbiri yabwino ya oyimbira ochokera mdziko lino imene ikuchokera patali. Chinthu chomwe chikuchitikachi kwa anthu ambiri amene akuchionera kuyambira mwina dziko lonse lapansi. So iwo kakha pa center stage uno amene ukuyena kupanga ziganizozo mu njira yomwe ili yoyenerera malingana ndi malamulo. Sinkhonya yoyambirira yomwe ndapanga ya international ndapanga ku Africa Boxing Union, komano iyi ndi ya World Boxing Council ndi yayikulu. Ma officials ena amene akuyimbira ndi ochokera ku Europe. So kukhala mmodzi mwa anthu ngati amenewo timakhala kuti mtima kuti nafenso tikhoza kuchita nawo. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board Lonzo Defector Zima wati akuluakulu oyang'anira masewero a nkhonya mdziko lino amene akhala kupita kunja kukayimbira nkhonya sakhumudwitsa ndipo mbiri yawo ndi ya mtengo wapatali. Masewero aliwonse kuti atheke zimatheka bwino ndi malamulo. Ndi chifukwa chake panopo ma ringside official athu malifari majaji akumakhala akupita maiko osiyanasiyana kupanga officiate. Tizamanena kuti tikupanga line professional boxing kuno ku Malawi. Sitikupanga zinthu za nyumba yayi koma tikupanga zinthu zimene zoti dziko lonse lapansi limadziwa komanso kupanga recognize at the same time kupanga respect kuti Malawi Professional Boxing Control Board imadziwa kuchita zinthu mwa dongosolo. Kupatulapo a Gift Patsanja akuluakulu ena Malawi Professional Boxing Control Board amenenso amayimbira nkhonya zakunja ndi Gibson Chisale, Elton Nojime Mapira, Juliet Mirole ndi Mbachichi Nyirenda. Apanso ndiwo pantsiriziro pankhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Chisankho cha running mate mzipani za MCP ndi DPP chabweretsa kusintha kwa kaganizidwe kwa oponya voti tikuzukuta lipoti latsopano la IPOM. Mazana asilamu atenganawo mbali pa chikondwerero cha ziyara cha chaka chino. Mulipota thabadera sabata ino mtolankhani wathu Henderson Charles Msusa akulula mavuto omwe amayi oyembekezera akumana nawo ndi alasamba kusi mboma la Nchisi. Mzamasewero osewera oposa 100 ndiwo awagula komanso kuagulitsa
pomwe msika wosewera mpira amautseka usiku wathawu. Munali ndine Tesha Kagwada Segula komanso mzangayo Merifa Chigodoli. Zikomo pokhala nafe tsopano imvani za nyengo. Aubatsirane za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo masalano kuli nyengo ya fumbi ya changululu komanso yotentha ndipo kwa Nkabu kutentha kufika pa 35 degrees Celsius, ku Mangochi 34 degrees Celsius, ku Blantyre ndi ku Lilongwe 30 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 25 degrees Celsius. Mphepo ikumbochokera chakumvuma ndipo pofika mmawa tiyemze nyengo yotentha ya dzuwa komanso yofunda. Dzuwa likuyembeza kulowa 20 minutes to 6 ku Mzuzu ndi ku Lilongwe, pamene ku Blantyre dzuwa likuyembeza kulowa 26 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno mzomwezi. Nali ndine Dave Tisungane Majawa. Masana bwino. amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Makolo ndiwo asanamira za nzeru, ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Kumazim timayamikira thanzi labwino. Ndondomeko ya Senior Citizen Scheme inapangidwira mamembala opitirira zaka 55. Ndi ndondomeko imeneyi simayenera kudikirira chithandizo cha mankhwala olandira pafupi kapena kuthandizidwa ku chipatala, komanso kuthandizidwa mukagwiridwa zovuta ndi zina zambiri. Kuti mudziwe zambiri ndi kulembetsa, imbani 4277 kapena tumizani email ku info@mazim.mw, komanso website yathu